Tuni hun kipahhuai tak i mu thei nawn ua, Lamka Matters toh chia in a min vuah uh a li veina ding na tutkhawm theihna i mu nawn ziakin kipahhuai sa a. Tuni kikum khawm leng chia i hon kuanpih ahihleh tanglai lungput leh khangthak hinkhua, i khotang leh i minam hindan khosak dan, cultural critics i chi diam a, huai akipan a bang i manohna ding lam bang hi hiam chih kikum khawm leng chia kitukhawm ahi a. Hiai mun a kihoulim dia hon paikhawm, hon tukhawmte tomkhat chikchik in a introduction in kon gen zual dia. Hiai ka veilam pang a nawn pen Thangzason, Reserve Bank a research in a sem ahi a. A nihna Doctor Ruat, i Nu Ruat a kichi a, aman kha Manipur University a 2000 kum in a doctorate degree a topic kha material culture, traditional dress and craft among the Zomi, historical study chih zang in a doctorate ana zou khia. A thumna Nu Lian ka chi thou a, Chingaihlian ahi a, amah leng Reserve Bank a research in a sem ahi a. A nihna U Lian Chingaihlian, ken U Lian ka chi a, Chingaihlian ahi a, amah a counseling lam a siamna nei ahi a. Kei ka hihleh government lam ka hi a, tu leng in a Patha Institute a M.Phil study bawl ka hi. I gen uh, tulai in a i sakhua, i khotang hinkhua, i sim leh vai sai in a politics a nakpi tak in a i minam confusion i chi diam a, buaina om neuhneuh in a, koi lam manoh di chih leng theilou in a i om lel ua. Huchi kawmkal a tua i buainate pen bangchibang in a theisiam in a, bangchibang in gen leng hiai buainate kipan suahtak theihna om ding hiam chih ngaihtuahna in a, huai a i pu pa hun lai akipan in a bangchibang a i lungsim putte uh, i ngaihtuahnate uh, i gamtat dante uh, i khoheite uh bangchibang a ana kikhosa leh bangchibang minam i hi ua i chi ding a. Kua minam i hi ua chih lou in a, bangchibang minam i hi ua chih i gamtat khoheite a kigen tou leh chih i ut a. Huai ding a i Nu Ruat in a bangtan hiam gen theih nawn nei diam? Animism i chih kha worldly accepted khat ahi a, religion lak a, huai lak a kha ei minamte kha, huai animism group a hon koih tel ua. Himahleh ei lawi in a bangziak a animism hon chi hiam i chih chiang in a, dawi leh kau apan a kivenna dia sakhua neite i na hih ziak un, lau nei i hih ziak un a, bangchi leh ka suakta dia chih lungtang nei in a ana kikhosa ana hi a. Nidang in a damlou hitan hiam bang hiam om chiang in leh dawite hih ziak ahi chi in a, gante na gou in a, ak bang amau nek dia na khoi ngeilou. Dawite kipahsakna dia, dawite hawlkhiakna dia ana khoi uh hih ziak un a, sa bang leh ne zou ngeilou, hau a hau gan leh gan tau bang leh tampi neilou leh amau a dia na hih kha ngeilou maw, ana ne kha ngeilou. Huchibang hinkhua a lau nei hinkhua ana kikhangtou ahi, ana khangtou ahi ua. Huchi in a, huai kia hilou in a, a mihinna uh behavior a i et nawn chiang in a, khat leh khat kikhem tuah nam. Diktat lou mi nam in a British ten hon a record ua. 1890 vel in a, The Chin Hills chih laibu ana gelhtupa Newland in a, a genna, hiaite chu amau leh amau leh kikhem tuahtuah mi ahi uh. Huaiziak khat leh khat kimuangmoh tuahtuah mi ahi uh, ana chi. Huchia ana chi thei ahi uh leh, chu bang hiam a dikna om hi di hi, analysis ana bawlna ua maw. Chi mah bang in a, etsakna ding in a, British te'n a khua kiang ua, amau khua kiang a, i pipute khua kiang a camp bang ana nei ua maw, a diak in a Chin Hills bang a. Nek leh tak khong ana lei zel ua, aktui diakdiak bang, poimoh sa ne lou a om theilou sapte hi ziak un a, aktui bang ana lei sak ua, aktui a lei chiang un a, a dik hia, a hoih hia, aktui sia hia chih etna dingin a, tui a koih chiang un a, a siate kha, a lamtoute kha a lei ut kei ua. Himahleh, bang ana hih sek uh hiam i chih leh, aktui siate bang huan min un a, huchiin a tui a diah chiang un a, a hoih hia, hoihlou hia chih theilou in a, a tum vek a, huchi khong in a, ana kem uh ahi a. Huai pen kha, kei ngaihdan in a, tutan a paipih hi hiam. Bang ziak a chih leh, i share book khong uh bang leh ana diklou pah maw. Hiai vai gam a share khat a van i lei toh, i lam a share khat a van i lei kikhe mahmah. Diktat louhna in vaihawm maw. A ziak a, tehna diklou. Huai thil hou chik a i pu pa ten ana ngaih uh, aktui sia zuak kha. Ei a ten bang ana hi uh i chih leh, huai pai sawnsawn in a, share book diklou chih khong in a maw. Ahihkeileh thil tuamtuam tampi, record ana omlou leh om kha maithei maw. Himahleh hiai neuchik in a thu tampi gen in ka thei. Tonura non gen kha very important fact. Tuna gen mah thil tampi gen, research topic in ka mu a. Society himhim a kha global level a leh, pu pa apan a core values ana ki transfer den. Ei kha i a gelh nei hilou, i chai i pi kam a ana kidong thil himhim, values leh knowledge, traditional knowledge i chih himhim. Gen sau deuh ta lai leh bang tua Japanese te culture. Tulai, just in minute management, management a thang a tham maw. Hun hi na resources hi leh zat khelh hetlou di chih hong kipatna. Huai a Zen culture. Banah huai samurai movie khong leh, samurai culture kha maw, sih di hi mai, vual leh la kik lou di. Khat kia hi leh ding di. Huai integrity, hard work. A pu a pa apan khang, khang a ana nei. Huchidan a khang teng a society teng a om in chin. I research item ahi tua aktui thu hon gen mah maw. I society, i culture kha research petmah ngai. Thil tampi tua i society a tu lel a thil i muhte, den lalin man gen. I politics uh, i chia a buai dan. Politics kia leh hi zenzen lou in chin. All aspects, i economy uh, i fabrics uh, i social interaction maw, a norms himhim. Huai a mooring i chi hiam. Pu pa apan a hong pai kha tampi om din chin, huaite tampi in kha, tuni a i khovel muhdan kha tampi in hon influence te hi chih chu, saupi gen ahi chih, ruat in hon gen maw. Ka pom mahmah ve. I pau nak uh maw. Thudik gen leh sazang kap a val kichi maw. Huai kha i hihna uh toh i gente uh toh kha, nasapi khat hon lui hiai toh maw. Tu a kha, a Christian vai tak a, ahihkeileh hiai, thudik vai a gen ta leh kha, thudik gen leh leh, maw, val leh bang poi, chih lam pang hi zaw leh hoih di hia maw. Hiai kha, hiai in kha, a hon gen chu, thudik nang, thudik gen, gen leh chin val lou din hi chih dan deuh a kha huai, ki discourage mawk maw. Huai, thudik gen a, sih ngam de hi chih hi zaw leh kilawm pi a kha. Huai dan deuh a kha, ei pawl in kha, a easy way lam himhim a cha. A nuamnuam zaw lam kha zui a. Huai kha cha, mahni in thuak lou di zen a va ding di khong kha, i pahtak lam, i ngaihsang lam hilou hi leh kilawm maw. Hiai neu kha chik kai sau zek zual lai leh. British ten negative record tampi ana nei ua, huaite chu va subscribe vek ni chihna hi tuan kei leh. Hun tam zaw a tuk na khat om a toh, mi neihsa va grab, i chi diam, va laksak a, vual leh tui la a, maw. Mi zi leh tate la a cha. Ba bang khat i chi bang leh, i na chin dan sawtpi tak in a nei ahia. Ei, mi kei lou a tribal concept hi mu. I pu i pa ten kha raiding i chi hiam a, kholu ana thangsak uh chu. Huai kholuh un chiang a a lak pen uh bang hiam i chih leh, nek leh tak. Maw, nek leh tak kaikhawmna hun amau gam a piang. Hilou, mi na na khol khop sa nek leh tak an khin tu cha. Na khom tou ahihkeileh gou tuamtuam sa ha pa. Tulai dinmun a, a easy zaw deuh a, sem la hilou. La, corruption i chi hi, i sep louhna leh, ei a hilou pi, va neite tu, va huai lou lou na, maw. Huai tu bang a, a materialism lampang a, i mentality materialism lampang a, la, en na sem kholou mi neisa va laksak, na su, a hat zaw hihna, a nei zou lou zaw tia, i ga zaw tia va laksak. Chihna kawm la tou, tua i dinmun, i corruption, connection om dou chihna dan deuh kong ngaihtuah khat, na khat. Dena, nura di non gen, dawi leh kau bia. Maw, huai khat dawi. Ei tunga thil sia hon hih thei. Huai kha i biak ahih ziak a kha lau den. Maw, lauhna toh. Sun zan, a kum a kum a sun zan. Huai kha, tua Japanese toh ei lak bang compare hileh. Ei lak a kha, sih tan. Huai i pom sihpih ngam i chi hia. Oh. Tu chiang bang a chu. Dena na chi ma. Thudik gen leh Sazang kap a val. Maw. Huai kha, huai animism lauhna. I pu, i pa, a sunga, a lungsim tawm a lauhna ana om. Thudik, tua kha, tu hun a kha, thudik dinpih ngam louhna a hong ki translate. Chi dan bang, en leh, hiai ziak chet ahi, huai ziak a hiai, chi chu, hi kei leh leh. Thil himhim kha, a historical trace om kichi hi ven maw. Hiai khong toh leh tan hiam kizoih touhna hong a nei dou chih bang hong ngaihtuah sak dou. Hiai chu extend lai di chih leh. Exactly dia. Medieval his period lai khong. Huai compass hon discover maw Europe. Huai steam engine hong om. Steamer. Long. Huai a adventurism hong om in tua Columbus in America. Maw Vasco da Gama India hong. Huai leh bang spices, i cloves, hiai bang a long, elaichi khong zong hong tung ei tel leh. Huai fear factor om animism i pu pa in dawi ana bia, huai a lau den. Huai tuni tan a i outlook kha hon restrain. I tunna di tan hon tungsak lou a diam. Esa na diam. Out of the box idea khat hong pawt. Hong pawt in, hiai chu hilou, hi khelou himhim di, hi khelou himhim di. Chia huai mun a kha, i criticize hi kei leh leh, discourage suk pah ngal in. But huai pen kha, idea pen kha va act hita leh, maw, va pichin sawm in kha, hong kipan hileh, hiam khat, tuma tuam i muh phak lou, a hoih khat hong pawt mai thei chu. Hileh huai di himhim a leh, hangsanna, huai adventurism leh, culture uah ana om kha lou dou chi ka chu. Sawnin hon gen khat ka lungsim a, dena leh nang na gen, ka lungsim a hong lut ahihleh. Tua village attack, maw? Gam khat leh gam khat, kho khat leh kho khat va buluh pen kha, bang dang hilou in chin, khat tunga tungnun utna. Pau kibang hilele tungnun utna maw. Huai ziak a kha, bang a chih leh khatna kha, mi zite, hausapa zi, va guksak chih khong bang, thupina ngai maw. Ni nona, min kha, ei not, ei lam mite kha, headhunters dan a na koi. Bang ziak a headhunters a chih leh, sane mi, cannibal ki hilou ei chu. Hilele bang ziak a mi lu va bantan sese. A ziak bel, huai a, si nung chiang a, misi khua om chiang a, huai ngawng bantan pa pen kha, mani suak hi. Slave maw. Huchi mah bang a gante ngawng bang dia bantan sese in a lu uh in bang a. A ziak huai ganten kha misi khua a zui di. A sih chiang a kha, gate, misi khua gate a tun chiang a kha, huaite tampi'n kha gamsa ana thahsate kha in kha, zui nainai din chin, huai kha thupi taka, bual tungtuang taka kha, misi khua lut di. In huai a gate ngaknu, i duhduh bawl khat in kha bribe te chu lut phatna dia kha. Sahnu. Sahnu. Huai ziak a huai nu a dia kha, a khut ua kha, misi chiang a khut ua kha, sa sim hiam khat, no? Cha khut a tawisak un huai kha, gate a ana piakna di. Huchi dan di ua kha, i culture kha, it has spiritual implication, maw. What will happen in the spiritual world? Huai ziak a kha, i tawn dan pen in kha, i spiritual world govern a ziak a kha, culturally a i na tot pen kha, a bei kei leh, it affects the spiritual realm maw. A ziak kha, Ephesate bung 6 chang 12 in, i dou zoh sa leh sisan ahi kei a. Huihkhua kha giloute ana chih kha maw. Ahihleh en huai i dou pen kha thei chiang lou in a. Huai a pen pai lou in a, tawi lut ta leh. Bang ahi di. Pai lou non chi a kha. Pai lou tampi om lai. Dia ging ta kai chu. Assignment khat lel ka lungsim ah pawt kibum. Tuni tan a kibum, kibum, kibum chih kiza lai, chu za val. A leh na om. Tua leh om lai. Tuni tan a popular deuhdeuh ei dou chih bang hi phial maw. Thil khat tampi i pu i pa in ana za, ana pai dan, ana tawn dan. I pai lou om lai. Christian hi ta leh leh, i pai lou om lai. Tu 2018 kilut ta nai, chin huai a kum 150 pai ta a, i na ngaihtuahna uh, i lungsim tak uh, den a i gengen uh maw. Lauhna, kilauhthawngsakna, kihangsansakna, kihasotna hi zaw lou in chin, lauh kichih muh kha bang hang a. Hiai incident khat kha i kou inn sung a tung personal chu hiai kon gen mai dia. Example a, 2005 chih lak vel a kha, mi inn luah a na om ka hih ziak ua kha inn khat a kipat inn khat a kisuan hi ve ua. Ka kipem lut nung sawt lou a kha ka dip hong na hi ve. Tan hai chin a ziak di leh thei tuan lou. Leh a nat dan leh uang a uang. Ka om di dan thei lou, hichi kilep mai kei chu doctor, kei kina va zotna chang bang leh chu huai lai tak a chu kithei lou. Huai lai a ka nu, nu neu. E chi chu ka pi nau hi tai chin khang lui pian mau ei chu. Amah hong pawt kha ka nu'n. Cha houlim dan pangai ana gen khak leh kha. A next week a hong pai nawn in chin, sasan ki hon tawi hi ve aw. Sasan ki in nidang lai ten inn khawng i kituan chiang maw, inn khawng i luahna khawng a kituan chiang a, dawi leh kau hoihlou bang ana om thei uh, ahihkeileh hon zui lut bang leh om thei, a omsa bang leh na om thei. Huaite a bang a bang kha en thei chiang lou hi ziakin, i leh leh hiai sasan ki in kha, amau bang tan hiam a, a gen dan maw, a gen dan ken chu va thei chiang lou hi leh, i dal ahi, i chia hol deuh ahi, ei hon protect chi dan a gen uh ei chu. A leh ei Christian hilou maw, chi kei chu cha, Pathian thu va lou ngoi ngoi kei leh leh ka mat kha na tan a chu. Hiai leh ei Christian hi a en, huai sasan ki, huai ki pen in, Setan nasep lak a ei hon bangchi veng di chih chu ka lungsim a huai lai a leh om ana om maw. Thought provoking ana sa lua mak, kan ana sa lua hi leh. Kon gen ut pen chu, huai ka pi leh Christian ei chu. A pu, a pa, amah leh a third, fourth generation khawng Christian hi ta di chu. Hi leh leh huai a Pathian lam muang kawm. Kha gilou dawi leh kaute, nasep lah, lau kawm sim zel. Hichia, nidang lai a tua, dena nu ruate hon gen dan deuh a maw. Hichia, suk lungawi di om, biak di om, chi dan deuh, dena i gen deuh, huai chi dan deuh a. I Pathian bang leh, khen chiang a suk lungawi cheuh. He, nidang lai a i Pathian biak chi dan deuh a. Tu a i Pathian uh leh kibe simsim ahi de aw chih bang maw tuni tan a. Zan lam kon gen zik lai dia, inn lam December kha ka va pai ua. Tulai taka Lamka thang kha dena u Son in a gen kibum. Chi maw. A kibum. Amau kha kibum chih bang chu, a term a zang zen kei ua. Black magic hi zen. A min bang le kha hon changkang sawt, sap pau bang i ta maw. A mi va proof a va en khia chu ka hi kei a hi le, upate gen dan le, mei ma omlouhna a thou le bawh khollou ahi a chih dan deuh. Ahilou pi chu thuzuau pi ki circulate lawmlawm le hi din chu ka gingta khol kei a, siampu ei lak mahmah bang om chih bang. A huaiziak a i biakna uh toh i Pathian i biak dan uh hi a tasam deuh ahi. Chi lehang utlou di chu hi nau ahi lele, i gen ut tak pen chu hichituk i hi uh chih kha hi a i gen sawm uh kha. Hei, i pai louh tungtang na hon gen uleh, tampi i na zuih tou. Christian hi, a tamzaw in i ngaihtuah dan bel Christian hi zaw akipan a i tawn dan uh kikheng vilvel. I pu i pa tawn dan tengteng kipai chi a tamzaw in i ngaih dan uh hi a, tua na hon gen uleh. I pai louh tampi om a, a gen theihna ding a, tua i mou lop i chih khong maw. Kiten chiang a, a Western te dan a nakpi tak in a, i biakin a kilawm thei pen a mou puan silh in a, i bang khat ua maw. Change khat chu ni. Hilele huai a fundamental practice in a change kha lou kha mou sa puak, mou sa kem i chih bang kipai hi hetlou, a concept pen bel kikhek chi himahleh hang maw. Hilele huai mou sa kem na etsak bang hiam i hon chih chiang kha, i insung Pathian kinei ve, household god. Huai household god i neih pen kha, tua pa khat in tanu hon neih chiang a kha, tanu a kha khiat chiang a kha, huai a tanu pen inkuan Pathian nang va be dia a sawl hi tai chu. Huai a hon sawl chiang a, huai a tanu a va lutna di inkuante Pathian a biak in kemna dia kha mou sa kem kikheng sak hi chu. Huai mou sa kem pen kha a tanu in a pasal pusa a va biakpihna. Huan hi, huai a bil toh, a sungthau toh, a liang lak, a liang kop lak sa hi ka thei, ka thei khin khin. Huai a pua. Tunung, tu chiang bel, mou sa kem, a bil khong na kikheng sak non kia tuam hon ta. Inkuante toh sa ne khong ta. Hilele huai a mou sa kem pen pen a lou. Mou van kem pen pen a lou. I gen ut om ziak bel historical, cultural remains i society om lai hi. Chia hiam maw. Huai toh kizui toh ni na, tu na, i paunak a i zat te khong bang le, hon relevant toh, tua paunak a i zat tampi te, i cultural context, i khotang hinkhua le, i politics le, i society a relevant toh. Chik le, tulai a i zat mun mahmah, etsan. Huai etsan i chi. Huai a bangchidan hiam i society in a pom theih paidan. Khat a hong, mi khat a hong pai lou chiang a kha, i kho pumpi in etsan mai. Huai rigid pattern. Huai mi pa kha a hoih zaw di hi le hi maithei chu. Hileh huai pen kha i na pom dan, i na paina ngei dan na hilou maw. Hon hi chiang a kha etsan mai mah. Chi dan deuh khat. Huai fear factor, huai rigid pattern. The old path. Chi maw. Path dang om himhim dia leng koih theihlouhna in nasatak a i ngaihtuahna hon gak lai. Etsan mai mah. Ki break away hi nailou ahi. Om lai ahi. Chi thei. Nak om lou tel lai. Paunak tia lut tou leng paunak kichite pen upaten kha amau kum tampi ana experience zoh nung a, a pattern theih nung a hon establish tou. Hiam maw. I khotang dinmun, i tulai lungput, i chi ding. Huai khanglai lungput leh i tulai lungput a continuity hon na kizom tou ahi chih muh theih khat toh mah ka chihna khat. Tun bang a gentehna ding a, i society a angmasialna chih bang. Maw, midangte a i khuallouhna chih bang. Ken, ka neih khak nak leh chihna khovel a khosa tai chu. A chih leh huai bang i pu i pan leng ana nei kha lou chih dan deuh khat omna khat. Tun bang gentehna na, en ta leng i paunak a leng kizang mengmeng lou ei lak a. Ken ka na theih kha khat. Paite theilou kichi bang. Huai bang hoih tak a i hon ngaihtuah leh, ei mi lak a pasal pha gamvak mi khat in, gamlak a sing hiam ahihkeileh singkung hiam theigah suak lu i chi hiam ahihkeileh theiva tuk tu i chi hiam, vom vai i chi hiam, a gah pha, a gah hoih hon muh chiang kha, chia a puak zoh zah lou a pai om tak hilele, a baihlam zaw, a convenient zaw, amah dia leh convenient zaw, a kung a kal kungkung a khut kham ta, mal khat khat a lawh sang a hiang khiat. A kung a va kal hiang khiat, a gah phatna lam hiang khiat in huai a, a deih zah lou in pai. Huai a hiang khiat lak a tampi waste maw. A chih leh huai a hiang a khiat pen a kum nawn chiang gah nawn lou di pah. Ahihkeileh khenkhat in kung phuk in lou. Huai a lou zaw, kei leh a lou zaw di khat, mi khat chiak tuan lou. Muhna munmun, tuahna munmun a ne khat hon hihna leh hon om maw. Kung phuk suk. Kah zou lou chia kung phuk suk. Hei tuah chia kung phuk suk. Tem tuah chia kung phuk suk. Huai lou mai. Bei hi mai maw. Huai nawn leh sak kha ang masialna lian tak maw. Maban a di ngaihtuah hetlou. Tu hun a subsistence means chia i hon na define gige na. Instant gratification. Instant gratification i chi. Huai hun tak a ka muh pen kha kei a di vek ahi. Huai in kha tu hun a leh nakpi tak a relevant tou i chi diam a, relevant te bang na. Dik toutou ahihna khat kha. Tun bang a gentehna in kha, i government lam a hamphatna di khat a nei pan kha. Chiamnuih dan khat om a. I Pathian thugen khat in a, thu a genna a, ei hilou, a inn veng pan na, biakin a thu gen. Vangam kai theihna lampi ahi ka gen a chi dan kiang pan. Hiai pan koi lak a chim ba na vangam kai theihna lampi ahi ken te, a pate hoihna leh ni lou. Chi dan leh ua chiam leh gen lou. Huai, ei ni theih kha, midangte va theihsak sawm lou, hamphatna hi chiang a. Ken a huai ka huai theih, mi theih di bang lau. Zesian, ken a huai ka huai theih di. Pate i toh dan, pate i singtang khua om khat in thei dia. Pa tung pou na thei tian bang hon dum chin. A pou mi bang te chin. Huai hon pa chin. Hon pal khe te lau, hon pal khe na lau te zung kal chi bang chin. Pa tung tou, pa bang tou chi hon. Maw. Huchia, i ton dan, i pau nak tian a om lai. I gamtat dan toh kizui tou. Tua modern a ki evolve i kichi a. Leh kha Christian sakhua i hon lut a. Modern world a i hon om a, technological advancement hon om. Maw. Education. Lou khou nawn lou in a sum leh pai muhna hon om. Sum leh pai muhna hoih zezek hon om chia bang. Khotang a ki hiam ki huai tuai theihna. Government hamphatna i khotang a di hon piak gige muhna hon bang. Khotang a zang ut lou. Mahni a di huai vek. Maw, mahni a di huai vek in mahni mimal hamphatna kia sang. Chi bang, hon om. I chi tak louhna lam a leng. Mi na mah, mi chi tak lou mah khat hi uh daw chihna khat. Hon muhsak thei nawn khat om a. I bui ko tou phak kua dan toh chi. Upate'n ana zang tam mahmah ua. Maw. Huai om zia bel, mi khat in bui kua hoih in chin, bui i chih pen bel suk kua. Bangtan hiam a suk kua in chin, huai a suk kua toh cha hon phei kua nawn. In chin huai suk, bui ko tou pan hon toh suk teng, a suk. Sa hon toh zou lou chia bel, a suk kua na tan cha ua cha. Thuk lou mahmah suk kua den di. Ka ding tan tou leng suk kua dia kin tai na. Huai a phei, a hihna kuan cha, a bui ana tawp tai chu a phei hi chia. Huai a tawp a kuan phak leh cha. Tawp hi leh. Huchi dan deuh a, ei mi na thil i hon pat chiang a kha. A bul a bel lung a lunglut. Lunglut na. I kipak tak a hi na thanuam tak a hi. Hileh a tawp tan tung lou. A tawp hi phak leh cha lungke maimah. A thawm mang ngai zeze. Hi, a thawm mang ngai zeze. Tu mai, i three bills, JC activity te mang a. Hiai gei, hiai gei. I political movement hi leh, hiai tungtang, mi chi in, en leh, reflect leh hang, om vek di. Huai ban a, lungsim mumal i chi diam a tup kichian tak a gamtang, i hih louhna, upate'n, ana gen nawn ua. Lampam singsa te chi. Tup mumal, lungsim mumal neilou. Maw, insensitivity chi diam a, i bang a, sensitiveness. Ei pau bang i chi di aw. I ngaihkhawkna i chi diam a, khongeih ngai lou, i khongeih ngai louhna. Huai a i thil hih in bang susia, bang bawl hoih a chi theilou. Singnou i sa chiat in bang susia. Huai na tem toi ziak a, sing pau sa mai. Huchi mahmah, i kampau, i niteng kampau leh hi vio. Tulai i khosakna tun bang, Nu Ruat bang inn lam a kum tampi pai lou, ka sa pa pai lou. Nu Ruat, hon thauna chia. khong man chi maw. Ahihkeileh la, a mel ki change maw. I khangthakte bang, hon thauna chia bia hai bang maw. Hon gawmna chia damdawi tang nge nge. Chi dan deuh. Insensitivity maw. Khong ngai ngai lou a. Ahihkeileh leng kul deuh te kia. Pasal nei ta ve. Tu tantan bang hoih na ngak chi dan deuh. Ei la, i aw ging in a implication bang a, huate kia implication bang gen kha chi theilou na. Cha. Om zel zul na, mumal lou na, khat hon om maw. Huaite tengteng. I pau na kin na non ye, i tawn dan. Khat kon gen lai de. Hiaite tengteng a, i politics, i society leh i sakhua, i dinmun hon define tuin ka theih ziak na. Tua i hon gen dia, a base in kon koih ding a. Huai, Zangtalam bang chu a nuam mahmah, a lam thoi na, a la kai bang a nuam mah. Hilele, hoihtak in a, critical point of view, cultural progressive lens in a en in a analyze dek bang hita lehang. A chih leh huai a Zangtalam, non lam cha na kipatna toh, na tawpna kipan hi chu. Well, i action kha through and flow, back and forth. Swing maw, four direction a kipai. Huai direction khat a kipai, ya, kikik nawn. Through and fro kipai, back a kikik nawn. Maw, huai a, i cultural context a, i society a en ta lehang. Huai dan a do progressive omlou, i kipatna mun a kitung zel. Back to zero ground. Politics i hon chai a. A tawp tan tung lou. Bangtan hiam a i khe i hon vei zaw, i hon kai kik nawn mahmah Zangtalam. Kikai kik zel. Hiai lam a kikhin ni chi kikhin nai nai zel. Huai tan i chin cha kikhin kik nawn ni chi kikhin kik zel. Hiai chi dan chu. Dik dia gin ta ki ve thep thop zu, chi zel le. Tua, et sang a dia. Bang teng bang teng hi le. I, huai 60s a pan in en hi ta le. MLA politics kan kha pel nailou himhim. 90s in hong pai a, Zomi chin hong pai a. MLA politics sang a sang zaw, kal tou hou i ta doi chi le. Tua 2012 hong pai a, 17 hong pai a. MLA politics mah mumal omlou cha, i kipatna mah tung zel. Pendulum. Hi cha clock up, down, up, down. Pai maw, i kipatna mah tung hi pai. Khang khe, hi MLA politics khel a kha. I nai maw. Tong chik a gen a bel Zangtalam san niam la sa Zangtalam ai lam nawn lou a. I politics a Zangtalam. Maw, politics a Zangtalam. Huai i kipatna kipan in a, i kipatna mun a tung kik zel. Cha. Ama ban kal suan zong i mahmah lou. Maw. I etsakna dia. I Zomi movement uh bang sa ta ni. A bei chu hi hial nailou, huai a. Zomi, Myanmar, Bangladesh, India, tengteng huai khawm di, cross country, international border, bawl thak di. Hong niam suk, MLA politics a hong buai. Hong in tua kha, Sixth Schedule a hong tun nel nawn hi ta maw. Maban a bang hong tung dia. Leadership lah om chiah lou. I chang man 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 dia, chi man maw. Huai ua, mimal thil hi mimal i chi dan deuh. Ei mimal lak a, a pattern a muh theih di tampi. Hiai om tham dia maw. Huai kha, i vangtahna, huai a, ahihkeileh, minam a kha, i challenging mahmah uh hi chi, huai i dawndan a kipan a projection i muh theih, hiai tan a, i khosakna uah. I khotang a mimal a kingaihtuah den tampi tak om dia maw, pui tung zo lou pui. Pui ko to wa. Hichia, thulim, thulim lou maw. Tutung a, i three bills leh, Salphate tu tak bang leh. A masa kha, pawlpi kha, Salphate phu, vui ut a pang. YPA Salphate vui ut lou a pang. JAC Salphate vui ut lou a pang. Power structure hong kikhek, a YPA leh JAC Salphate vui ut a kipai hong kipai zel. Koi a bang a. Koi tung lou di mai. A larger movement a. Hi. A larger movement a leh. Ke kita lou pa kipan bek chu. Bom mot mot zen a lampi khong zui del hi khong la khopi tuamtuam a kimang lai zen. Hilele bangchi chi hiam a hon mui. Gui tung mahmah lou maw. I kuhkal zou in bang hiam hilele political, larger political. Suahtakna zalenna ngen sese kei leng. I political movement discourse set na dia opportunity pen ta kimangsan zel. Gui tung. Etsakna dia tuni tan a vui lou a om hi lai le. Bangchi tuk in a i political demand. Pawlpi ahi hen aw. I state government level a scheme tuamtuam hi hen aw. Bangchi tuk a bargain theih di thil tam om dia maw. A huai lam pen hilou, hiai a hall bawlna di, Memorial Park bawlna di, kam lakh 10 chin bei hi mai chu. Salpha te, salpha hi nau le bei hi mai. Salpha chih di le, legitimate le politically correct tak a le salpha le hi nawn lou phial ei ve. I cham mui hi mai. Tua i gen toh hon kizui tawntou na maw. Christian sakhua in a sandan mang le dik zou lou a daw one sided hi chiam a, ama i sakhua himhim in a muhdan, ama a completely fear factor hon govern. Tua kha Pathian pen itna Pathian ahi chia mai ngal lou zel hi diam chih tungtang bang. Maw. Tanchin Hoih hong lut kha, kikhenna nasatak hon pia maw. I khovel khosakna, i laisinna ah, nasapi a hon changkang sak maw. Inchin, hilele, tua non gen bang a kha, i Pathian, i muhdan, thugentu khat in a, i mun dang tak a kizang a, no saptuam tampi hiai North East bial a kizang in kha, i papau pui in a genna kha, maw, i ka gingta mahmah chu, hiai ei Manipur South District te'n kha, Pathian kha, hehpihna hau, thil bangkim, chiklai peuh a ngaidam dia kiman, maw. A God of grace, very graceful, maw, forgiving dan a kha kimu, maw. I kha, a hotdamna ka tang khit nung a, i kha, khat peuhpeuh va hi ta leng i, hon na ngaidam zel di. Chih attitude dan a kimu ahi chi maw. Huaiziak kha hiai i unaute mah Nagate lak ah kha amau kha, hiai Pathian kha, God of justice, thutak a vaihawm maw. A kha, ka niteng khosak kalsuan kha hon en a, ka hihkhelh di hon na veng a, hon na bawl dik sawm, ka chi hon na punish sawm hiam, hileh kilawm dan a kha, amau lam in kha mu zou chih kha gen maw. Hiai kha ka gingta mahmah. A ziak chu, i pawl in kha, i lauhuai pipi te khong kha ke kingal hi vo, maw. Hotdamna mang theilou, chih bang, maw. Huai Pathian pen kha, a lauhuaina toh. Tua hiai, i unaute muhdan i chih pen bang kha, God of justice, maw. God is love, diklou tel, maw. God is merciful, diklou tel, hilele, i zahngai Pathian ei ve. Maw, i la sak te ua le huai lam te a kha kia kipang khat ding chin. Hileh i theih di kha chu God of justice ahi ziak a kha, i thil kha, i hihkhelh a le hon na it lai. Ahihkeileh, i hotdamna le silou hita lele. Huai a consequences a pat a kha kitai hilou, a ziak chu amah kha, he's a God of justice. Maw, huaiziak mah kha, God of love ahi ziak a kha, aman kha, i a tapa hon pia ei ve. Maw, a tapa hon tan. Huaiziak a hiai, a tapa sangloute tungah kha, God of justice ahihna kha, huai vangam toh meidil om pen kha. Maw, huai pen kha i hong hi nawn thouthou. Maw, huaiziak a Pathian thu bang le, i gen dan a diklou chih hi pah lou hilele, i muhdan kha, i kim zou lou hi maithei. Maw, huai kha, i hotdamna i kha di chauh hilou a kha, i niteng, i kalsuanna, i khosak touhna dia le, i huai sinsakna bukimte pen kha, tawn kha zou lou deuh mah kibang. Christianity hong lut a, kikhenna lam thupi tak hong pai. Lauhna dim apan a kha zalenna a sakhua hong kilut in. Zalen hi mai. Amah a boundary om nawn lou. Khop phel a Pathian in ngaidam di. Amah a pen. Chi dan deuh. Dawi biakna lak chi. Taka lauhna ngen tua gamtatna teng tuang lauhna na di. Huai suakta kisak uh chia lauhna himhim Pathian akipan a lauhna di himhim omlou. Dan ana koih nawn. Huai mentality kha. Huai le tun tan a le om a lai hoih deuh. Christian worldview na tan le huai le hon. influence kha zek diam chih bang. Ngaihtuahna hong pai ta. Pathian kha hehpihna Pathian ahih pen kha man fuh lua in, advantage kila maw. Khatvei khelhna hi. Action Pathian hon la nailou, poilou. Nihvei hi action la nailou. Pathian in chu hon na ngak hi maithei. Khatvei na hihna kha na lungsim chu nuamlou maithei maw. Nihvei na leh nuamlou maithei, hileh Pathian action hon lak lou tak a kha immune ta. Immune ta, i vun hong sah ta, poisa nawnlou. Pathian in action hon lak chiang a chu a tawp lam hi ta maw. Chi mah bang a, Kumpi David bang, a nau bang hong piang man zezen tai chu, chihna chu, huai a a luppih khit pet in kisik hileh bang a chi diam, Bathsheba pen maw. Kisik hileh bang a chi diam, a history kha hong tuam maithei maw. Hilele, tam sawt nung a, a vun hong sah gawp, a pa angkawmna in a innsung a Absalom in angkawm khum maw, a zite tengteng. Huaiziak a kha Pathian in kha mi khatvei a hih khelh pen action la pah kei lele. Khatte pen kisikna a neih kei uleh, a lak vanglak chiang ua, a lak vanglak chiang a kha dawm lou maw. Huai pen kha kiphawk kha lou se. Huaiziak a Pathian thu pen i chih kha, en kha hotdamna chiang, pianthakna tan chiang, Bible camp i neihte khong bang leh pianthakna chiang tan kia nei maw. Huai ban bangchi khantou di. Niteng a how we walk with God maw, Pathian toh bangchi kalsuan di. Pathian deihlam a bangchi siangthou tak a hinkhua zat di chih pen kisinsakna om zaw lou. Kum teng a camp lut maw. Kum teng a piangthak. Kum teng a kilan thak. Huchia huai level kia na kikoih a action hong om chiang a kha, bang a kithuak nawnlou. Huaiziak a i nam bang leh, 1998 maw. I buai bang om, silou di teng bang kisi maw. Huchi khong ngaihtuah chiang a kha, en chu insak inkhangte ziak ahi kichi maithei. Hilou. Bangziak a Pathian in i chi i sate toh kina thei dia hon koih. Bang dang hilou in chin. A vaihawm hong tun chiang chu maw. Pul natna in hon tu. This is called plague. Maw Bible in plague a chih kha. Huai hi kha thei uh chu. Si zelzul mai maw. Tuni a khat vui, zingchiang khat vui, a nawn chiang khat vui. Pul natna hong tung hi mai maw. Tulai a i gen i suicide chih maw. Another kind of plague mai chu. Plague chu. I chih i houlimna pen uh kha, ei i hoih a, ei i perfect a, chihna hi zaw lou in chin, nou na hoih kei ua, chihna mi kikawk tuamna chih kha, hi zaw lou in chin. Thil himhim kha, hiai psychologically chi lehang. Thil himhim i hihkhelh chiang a kha, kou lawi kisinsakna chu. Thil ka hihkhelh leh, hihkhial lou dan a om teitei lou di. Ka hihkhial kha in, huai tan a hun sak lou lai di. Bangchin ka hih dik thei dia. Bangchin a sisa pen, a sisa khenkhat bawl theih nawnlou thil om hi ve aw. Huai chu va bawl theih lou, hilele huai kawmkawm a kha bawl theih khenkhat om lai kha. Huai a bawl theih khenkhat te pen bangchi bawl hoih di chi a pan lak zawk di. Chi tua nu la tin om gen, hiai kon genna ziak kha, i kisinsak dan uh tua camp, hotdamna camp, chialpi kibawl, kibawl, kibawl in, ei leh piangthak zel, kilan zel, camp bawl zel, nupi camp, papi camp, naupang camp, tuailaite camp, huchia saptuam teng a, saptuam hiai zah omna lak a kha huchia ki hi ve aw. Hilele i gam uh en lehang, revival la omlou. Biakin lai chia, dim a dim mai, a kikhawm di lah om zel thou. La harhna leh omlou, biakin a kai. Zingchiang a mi khem ngei a, khem zel. Christianity chih chu kon dena kon gen ut pen chu, Pathian in hi, khovel om bang a om, i Laisiangthou na gen dan a. Khovel te paidan leh khovel in a zuih bang a omlou di a hon chih. Hi na zen pi a kha ei kha, a lehlam a kipai huihui zel. A huchi leh chu, tua, i nam uh, i khua uh Lamka bang ngaihtuah ta leh, tatsiatna, siatna, chih teng in a tuam khum hi ta. Ahi huchi kawmkawm a, a Lamka sung chauh hoih takin concentrate in la, Pathian thu gen huai za om. Thu hoih gen niteng a huai za om. Pulpit tung a leh Pathian niteng kikhopna, weekdays kikhop tengteng a, a thugenna dim zel thou. A bangkal a camp, a bangkal a, a tuamtuam kipat cha om. Hilele spiritually ki progress theilou. Huai kha bangzia hi deuh khong ahi diam a. Sakhua i na muhdan uh non gen, tungtang ua ka na ngaihtuah thil nih, thil nih om maw. Khatna, thil himhim ei SM in a maw. I na etdan uh kha, sakhua i na muhdan uh leh, tua i na gen tung dan uh kilang. A lauhna lam pang a i hon et chiang a lauhna lam kia i en ua. A dang lam gen kha lou. Tua i pu pau hun lai a hon kik ta leng hiai illustration ding na. I pu pau hun lai leng Pathian lungzai, Pathian ana nei ve chu. Hileh huai Pathian lungzai pen totol lian a ignore. Kum khat a khatvei buh hau ten, ahihkeileh sial hau ten, maw, ahihkeileh galhang ten, a ke sawm chi khong, ahihkeileh bang a, tong chi khong, ana bawl chia, ahihkeileh sial sawm chi khong, ana gou chia. Huai lungzai pen, ana acknowledge pan huai chu. Huai Pathian lungnem pen. Hilele, huai pu pa te hun lai pen, a concentration pen pen. Amau leh convenient hia chih leh ka thei kei. Fear, huai a kha gilou pen in hon gou van ahi, huai pen suk lungkim di. A lauh pen uh, hoihtak a na len pen kila. A lauh pen kia ana ngaihtuah. A dang pen ana ngaihtuah lou. Tua i hon kikhek a la, maw. Huai akipan i hon kivolve tou i chia la. Huai a Pathian in kei leng lauh theih Pathian ka hi. Maw, itna Pathian a ka dim hang a, ka lauh chia lauhhuai lou mahmah hi. I'm a consuming fire, chi chu. Thik thusia. Thik thusia Pathian ka hi, chi chu. A chih leh huai lam kingaihsak nawn ta lou. Pathian pen ngaidam hat Pathian. Completely complacent. Thil na ut ut hi leh chin leh na non gen kha chu. Overemphasize when once saved, always saved bang. Maw, hon kichi tou in. Huchia, i doctrine bang leh, eimah lam pa hon kikai tou in. Huai, tegel i hon a tuah leh, thil himhim, i na ngaihtuah dan uh maw huai. I pu i pa hun a kipan a tutan a i na ngaihtuah dan uh. Kikhek nailou a dou chi. I ngaihtuah pen uh kikhek. I object i focus pen uh kikhek. Hileh i ngaihtuah dan uh kikhek lou. Thil khat kia kipaipih chiuchiu maw. A dang lam. The other side of the coin kian. Huai mah i ngaihdan a leng hon pai tou dou ka chih khat. I makai tuin kei dik ka hi, kichi na. Midang hi, mi him thu lak lou. Huai in, i ngaihtuahna hon pai tou dan maw thil khat kia ngaihtuah hi. Thil dang om thei dia ngaihtuahna om lou. Multiple perspective om lou. Dawi na biak lai a dawi kia suk lungkim di concentrate mai tua Pathian. I hon biak chu Pathian. A itna kia mai, a lauhhuai na en lou. Ngaihdan a leng huai apply om diam chih hon ngaihtuah sak. Gen te kha, dena, lian an chin ma. Kimohsak utna ziak hi zenzen lou maw. Kihet lou, he kha, theisiam petmah di. Issue tak ahihleh, i, bang, diktatna i chi hia, dignity i chi hia, siangthouna i chi hia, hehpihna i chi hia maw. Hiaite a kha, a negative side lam a kha, boundaries, any limit cross dia leh na kikoih lou. Chini, zak hiai tan hiai tung dia leh na kikoih lou. Maw. Huai tuh i Pathian thu hoihna kha, ana kip lou mah ahi chih chu chiang lua. Chiang lua in chin hileh, i sia leh pha theihna in, nekguk hita hen aw, kithahna hita hen aw, siangthou louhna hita. Hiai teng Lamka hi chih chiang a hong om pen kha, lamdang i sak kha, i tua, i chih mah bang, i pu i pa paidan pen kha, hoihlou vek ahi chihna, hi hetlou in chi. Maw. Hileh huai a thil khenkhat a hoihna leng om hileh, tu chiang a i lungsim tawm a I na pai thei nailou, i pu pa pai dan ten kha, huai limit leh boundary cross lou dia hi chih kha, i pu pa pai dan etsak dia. I misa neilou e chu, i leh head hunter kichi. But for nothing else. I glory muhna di. Maw, i si nung chiang a, a misi khua pai chiang a, thupi tak a lut theihna di. Okay. Survival of the fittest chu ana hi ke ma chu every society a hi lele. Huai ngaihtuahna mi sang a che thei zaw ka hi chihna. Huai head hunting. A sa ne hilou in head hunting ana om thouthou. Khodang hausa pa zi su chu ta. Huai kha vual tum tuanna ngaihna. Huchi mah bang a, hiaite ngaihdan lungsim a i pai theilou om ten kha, Christian world na maw, Christian life i hon zatna a, bang a, i self control, i conscience, i self a theihna maw, tampi i hon cross sak in a factor khat ahi kha diam chih dan. Tulai tak a i buaina uh chu money, power hi mai ei chu. Sum nei toh thuneihna neite, i chi mai ni, vaihawmna nuai a, i kithuakthuak kha i nam pumpi khozang in chi mai ni. A ziak hiai kha i ka nidang a theisiam lou, tua chu theisiam ing a. Mihing in hi i emotionally maw, toh hiai, i emotionally, mentally hichia i poimoh kha om in chin, i significance kizong ei chu. Huai del a niteng a i hinkhua kizang ei chu. I security leh kizong lai ei chu. I self worth, huai teng thum ei chu kibase gige kha. Ta counseling mi na poimoh chiang a leh a koi pen kisukha deuh a chi maw. Ka chi chu sepna neite leh promotion kha lamen zel uh ei chu. Maw, en bang leh i zirna kizir zom beh ut zel, i self worth i zonna toh. Ei lam a politically chi ta leh, hiai heutute, church in politics chi ta leh, sum nei hihna leh, sum nei mi hausate chi mai ni maw, leh hihna neite'n kha, a self worth uh a zonna uh ei chu. Kei na muhdan a maw, a dik leh hi dia. Hiai chu a self worth uh hon zong chiang ua kha, Pathian pang lou a self worth mihing in i zong himhim chiang a kha, siatna tampi tun kigige chu. Pathian pang a i self worth i zong chiang a chu, bang hiam khat, spiritual elevation khat om ei chu. Tua Pathian pang lou a i kei ka hi chia niteng a i self worth i zonna dia chu bang i hih ngai di, thupina khovel in a puak hiai chu power, money mai ve. Sum nei pan chu sum deih ve di chu. Tam a neih zoh leh amah a ego chi mai ni maw, amah a self worth ki boost up hi zel. Huai dan deuh a tua sum nei pan kha, sum nei nei chu power nei ahih chiang a, sum toh power hong pai khawm chiang a, Pathian a tel kei, Pathian tel lou a i self worth mihingte'n i hon zong chia chu sum toh power delhna hi mai. En leu chin dik dik chu politicians leh, a theilou i om kei ua, i gen kei uh chih thu maimai ahi a. New generation, old leaders te'n kha new generation te angvan lou uh ei chu. Amau kia om mai a sih tan uh om di uh. A tawp khong chiang a, untrained te khat leh nih hiam a siamlou te kiguang di in chia, kizil tou zel di. Ruat chih dan leh, nawitui, an tak an gum pe lou in, thakhat a, chia om zel di. A huchi chiang a, dena taga nawimui chih dan deuh khat a, a lal ngeilou te, lal nai chih, lalna, ana luai chih dan deuh khat a. Chiang om chiang a i society i pai dan uh kha dik ta lou hi ve aw. A om chia pen khat chu tawm chik kon gen lai dia he. Christian kichi si hang a. Christian hilou vet hileh chu i na hoih zaw di uh aw chih ka ngaihdan khat suak ei chu. Christian kichi si hang a Pathian poi kikhoih tam lua kha. Dena, the consequence of sin i chih chih uh kha maw, i tuh gah i loh di pen uh lah, i loh di uh hi veve thou, ahi di hi thou kha. Vangtahhuai ka sak maw, as a Zomi, as a Paite ka hihna kha maw. Politically tuni tan a kha gen nei theilou maw. Huai kha i deih tel hilou ve. Kei kha Zomi a ka piang, ahihkeileh Paite kampau zang a ka piang, huai a Lamka ka piang pen kha. kei nih telna hilou. A ziak chu ka piang ma kha, i dotna, koi na piang chi hiam, deih tel lou kei chu. Kua kha piang. Ma. A ziak hiai a kha, i tuni tan a kha, i history tampi gen lele, i kalsuanna uh mu di, masawnna om mahmah lou. Maw, tu chikmah ana active ngeilou kha, tuam luang huaizah hial khong hong kikham a, salpha huaizah bang hon neih chiang ua kha, i ana kipona lou tel in chin, bangtan hiam follow up na na kinei a, inn lam a dia kha, mittui leh na kiseng, chi mai ni i hih theih tampi kha na kiseng sam hi chu. Huaiziak a kha, hiai a ka muh khiak chu, huchi zen a thulimlou hi uh maw chih kha hon lak tam sa ken maw, kei na mimal muh dan a kha. A ziak chu i tup hoihtak nei a kha, Christian i hong suah chiang ua kha, saptuam kitou del hon kinei. Ma, saptuam, sap mi ngoute panpihna hong ki om pen kha, makai hoihtak i neih ziak ua kha, mahni khia ding saptuam hon kinei in chu. Ma, EBC kha. Huai chiang a kha, i khotang kivaipuakna di kichian tak tum leh, ma Christian hinkhua tawisang di, panpih ngaite panpih di chihte, ma YPA bang, Siamsin Pawlpi bang, ma sinin semin zunin chia kha. Hoih tam lua, hoih tup leh, tup leh nging kichian taktak nei. Hileh, tuni a hiaite kha, a sep khiak uh hoih leh tampi om. Kalsuan tou a, tua hiai, salpha hiai zahte bang i neih nung a, ma. Bang hiam khat tutung in zaw ki, i hihna khat i hiai luang hiai zahte na hon lei khiak di om bek in teh chih lametna nasatak ka na neih lai a kha. Hichia bei. Salpha min leh putak nawnlou dia. I makaite uh mawh hia, a innkuante mawh hia, kua mawh a, ahihkeileh kua pilna a, kua Meitei te pilna hia, ahihkeileh i makai, i lalna deihte pilna hia, theilou hi lele. Hiai tan a i bei tel uh chu puakna thuai sa mahmah. Maw, vangsia ka kisakna mahmah. Huai tan a bei leh hoih di hia. Bei nailou in chin. Tuni a, huai a kitona ana pai gige. Hiai a politics sai deuh i sakte bang. Ahihkeileh hiai a khotang vai sai deuh, siamsinna lam sai deuh i sakte bang. Tuni a kha, a kitona, kitosawn tuah dite kha, kia kinawk mai. Kia kikai suk. Bang hamsiat thuak i hi ua. Chih chu i kidotna tuak uh ka sak. Hiai kha, a ziak chu, huai a mi khat, mimal mawhna hi vek nawn dia leh gingta huai lou tuk a kha. I hamsiat huai vai sa lou ta kei chu tua uh kha. Paikhiakna di leh om nawnlou. Tuna, i pil a pil bang hita lele, te hian ina, kumpi Solomon bang hita lele, i kiang hong tung di ta lele, bang ka lou dia, a ziak chu, hiai ka chi a leh kha, khat ka tem, khat ka pai, i chih dan deuh a kha, i huai dan a kha om, maw. Huai khit chiang a kha, i thil, i theih lua tu hi napi, thei mahmah lah thei di kut lou. A i om uh tampi om ka sak kha, i development fund khong kha. Maw, gen thei di tampi na nei di ua. Development fund i chih chu khangtouhna dia. Nam niam hi ziak a, ahihkeileh thil kibawl, public infrastructure himhim khong kha, i maintenance ngai hi ziak a. Maw, van kha a se theilou omlou hi chin. Huai dan a, thil thak patna di bang, a omsa puahna di bang a kha, sum hong pai gige omte khong kha, huai department hiam, ahihkeileh huai ministry hiam a ka om khak ziak a kha, huai kha, ka nasepna, ka portfolio, ahihkeileh ka work, ka job hi chin. Huai pen kha, ka kham, ka khalou muh lai ve. Hileh tuni a poi ka sak mahmah chu, poi i sak mahmah chu, hiai bang a semte'n kha, hiai mi India, mi tampi omte'n kha, huai siah pia a, maw, tax pia a, income tax pia a, property tax pia a, corporate tax pia a kha, hiai mi nan sum thawk khawmte huai, ei gam kuantual, dopkang na dia, i na hong paite pen kha, ei mimal sum khong i na sak zezen ua, maw. Ei mimal, sum zep a, ahihkeileh deihsak te hiam, deihsak lou hiam nei hi dan deuh a kha i om pen uh kha, i poi, i khanmoh bawk uh, i theihsiam lou uh. Maw, hiai, che thei i kisak pen uh hiam, hih thei, bawl thei i kisak pen uh kha. Sawtlou chik a, kei ahi tua di, ka innkuante a dia, ka khozang a dia kha, pukna di, siatna hon tun di hi chih pen kha, bangchi kimuhsiam sak di lou chih lam maw. Diktat, diktat louhna pen kha na, mai ngal la tel zezen in. Diktat louhna pen i tawn dan a pai. I khiatna kingai. Dai chi ba ba maw. Hiai ziak a huai hi chi, hi chet kei leh, Nu Ruat in a bul a hon gen maw. Huai aktui sia, i pu i pa in aktui sia kha, a khot theihna dia a min sa, tui a kilam lou dia ana hi uh. Tua kha en kha, Christian hi nung na tawm a, hiai scholarship, philo na khong, ahihkeileh i development fund zat na himhim. NREGA, job card chi. Kho khat a, hausapa na, inn 50 omna, inn bangzah om din a gelh himhim di, kidong sa. Maw. Huai i pu pa leh na diktat lou ahi. Huaiziak a ei leh diktat lou ahi i chi hia. Ana diktat hilou leh, ei leh tua leh, ana diktat hita leh leh tua, ei diktat lou di leh hi maithei. Hileh i pu, i pa apan a i luah sawn bang core value ahi. Kikhang gui, chi kha. Kikhang gui zopna. Ngaihtuah, huai vang nam vang ta i kichi a leh hiai thil hoih lou lou i pu i pa apan a i na luah tou. Hereditary. I, huaite ziak khong a nam vang ta i zot bam. Christian hi ziak, i mu kha, i vangphatna mahmah uh hi. Hileh i Christian hihna uh kha, i bangziak hiam a kha, i mansuah dinmun phial khop. Huai a boundary neilou phial khop a i hong gamtatna uh kha bangziak tak ahi di. Etsakna dia, RIDF NABARD te fund om ahi chu. Huai a Moreh Izin Suk ka mit mahmah ka va mu hi chu. Moreh Izin Suk dek cha Kokta khen zek a kha kipial suk ahi chu. Huai Aimol, Anal, Kawmte khua khong om ahi chu. Huai a RIDF fund a kibawl lampi om ahi chu. Sa mai chu, lampi lian lou hi chiang a kha, lampi kipet chiang bang a kha, gari nawl, gari khilim kha lampi huai alkatara kisung khel a tai leh chu gari bang kha hong fufut mai di. Hi a kilep hial kei leh leh hong fufut deuh chu gari, a gari khilim khong a kha kikiat mai deuh chu. Sa lou mahmah hi chu. Huai fund mah, huai scheme nuai mah a Lamka Marian Street, WhatsApp khong leh hon bawl lou chu. A nak pan khiak dan chu maw, maimai lou, nak kikhiak lou te chu. Christian lam a, same fund. A pan lou tel, pan lou pen mah zum huai, khop a pan chu. A fund paisa lou kibang dia. I chih chiang a kha, hiai Kakching lak Christian loute gam ahi chu. Ei Christian te gam. Hiai tan di hial a border, morality border. Ya, i sia leh pha theihna border omlou di khop hial a. Gingtu loute sia leh pha theihna sang a leh khawk zaw di khop hial a om ta chu. I pu i pa na diktat lou hi leh chi ngam kei. Hileh bang hiam khat chu i pu i pa apan a i na luah a kimlou khat om ahi chi but. Hiai, kon kum zual dia. Nam vangtah i kichih nop leh chu vangtah tak chu hi di a, a nautang tamzaw kha. Vangtahna in buak a maw. I society leh vangtang tuamtuam hon buak a. Huai lai in a ngoh zawk di om diam chih kha ngaihtuahna thupi tak hon om a, tua gen dan ding chu na. A lehlam ah ngaihtuah chiang a, taduh gawl kileuh buh chih i paunak a i zat uh, huai ei tung mahmah tung ahi chih. Evidence tampi om diam maw. Tua U Son hon gen dan dungzui mah bang a. Tun bang gentehna in lampi hoih nei lehang, ei hampha di ka hi a. Hilele huai lampi hoih ei sum a i bawl di leh hilou, Central Government in National Highway Authority of India in a crore za a sim fund hon piak lai a. Huai a zang hetlou a, huaite tengteng ang masialna ziak a kua hiam khat in den a Paite theilou chih mah. Kuate hiam khat in ana huai mang vek. 3 billion e buai mahmah a phailam blockade, economic blockade hon om a. I exit omsun Mizoram a paina di. Huai bang fund paisa a bawl hi buai hetlou a hi i di napi. Huai fund paisa kuate hiam khat in ana nek ziak a mipi nautang lam ka zang a puk si di phial a hon om tak a. Public hon kisai na sum kidong a hon bawl sawm uh. Tua i project hon pai lel pen, i bawlna dia government hon piak hilou huai. Huai kum tampi paisa a, Guitengol National Highway Authority, National Highway Authority hon upgrade sak. A bawlna dia crore 300 val a sim hon piak huai. Kine mang hi the. Huai a bawlna di leh a maintenance fee dia hon piak a tua kibuak phi. Rehabilitation. Hi, hon chi cha tua. Nu Lian in vangsiatna hon gen di maw. Huaite tengteng pen ngoh zawk di omlou a. Ei leh ei vangsiatna tuisa kibuak. Ei leh ei tuisa kibuak maw. A taduh gawl kibuak. Hausa ut huai zo. Nuamsa ut huai. Ei leh ei kine mang i kai a. Huchi kawmkal a, you know, bang a, maban a. Tua, huai kia leh ua, gen lai ta lou lou. IAY, Star Scheme en chu. Star Scheme ni mi teng dek maw lam ka lam. Tamlou mahmah chu, tua chu, lakh 2 leh sing 5 bang hi zomah ta mai thei chu. Bangchi hawm uh, IAY hawm chiang. Kua bial, kua MDC ten, bang hiam, MLA in, u tu tu, kua vote lai a, election lai a, amau dia pai a, tanau, hiai huai te. Leh a criteria om kua chia, IAY tang di chi om, de de chi. Unau gingtuloute en get ka leh. Reliable source mahmah. Moirang area lak bang. Youth club ten IAY tang di kha decide uh chi uh chu. A MLA un leh decide ngel lou. Youth club ten a hiai, amau chu thei mahmah. Hiaite mi zong dia. Hichi te lai chu. Teacher na sem, a sepna omlou. Delhi, Mumbai laka om. Amau chu gen leh, ut leh ut huai lou, gen leh gen ut huai lou hi mai. Hichi khop khai. Hichi khop khai ko. Huai cha hiai i lam a kha, che thei i ut pen uh hiam, ahihkeileh i ngaihsang uh, hileh kilou i pahtak uh. Maw, che thei, che thei chih kha kimawk hi chu. Che thei kha ki ut chiat hileh kilou. Hileh, huai a che theite kha bangchi hia. Diklouhna hi uh tua i gen dan te uh hia pha om. Huai base a che thei hi uh, huai base a hong hausa uh hi chih chu kithei. Hileh, i kha. Bang a, a proof mahmah thou. Hi mai voi maw kial kipak tai hi chiang a kha. Hi, kha leh hiai kha. Endorsement kipe lou maw. Hi lou khiak hilou a hau ut ta te. Maw, sim lou a mu tan ut na te. Huai zak a kha, bang i kisinsakna uah kha, innkuan i kisinsakna uah, hiai Christianity la biakin a i kisinsakna uah kha, a diklou chu om peuhmah hi. Maw, kha, i paunak uh kha i gen ua hileh. Biakin lukhawng nei zaw. Laksang. Laksang a biakin lukhawng nei zaw. Maw, a chih leh bangziak a en i a dilou, i lak theih a. Huai a mi min a hong pai, a hong pai a tang di ten leh theilou zezen khawng te kha. Ken ka na lak a, ka na bang khat theih chiang a kha. Kei kia dia hong pai hi kilawm dan a, kisuang lai hetlou a zang. Maw, huai a thei ti leh na dai. Huai a chih leh huai mi zawng te, Laisiangthou a kha, pau zou lou te, meithai te dia, gensaktu hi dia kha. Deih te ve uai te kha. Maw hi de, a dang te kha dai dipdep. Huai a kha, huai a che thei i chih pen in kha, i kha, phatna hiam, pahtawina hiam, maw. Thohlawm tang a thoh zaw deuh ziak hia, ahihkeileh in hoih vanvan kilawmlawm a neih zaw zaw ziak hia theilou. Huchia kha om maw. Government scheme tuamtuam a tang thei di te khong, pakhat khong thiak thei. Huai tia bang kha, huai a tang di te bang hilh zenzen lou, en ana delhsak. Maw, huai chiang a kha, huchi om ahi, kon delhsak di khong chih hi maw kei chu. Huai zah kei ken ka ne dia chih. Huai zah ken ka ne dia chih te. A diktak a pat a ka zak maw, a mi mahmah kipat a ka zak poi ka sak mahmah khat kha, mi nu khat kha om in chin, amah kha nungak pasal nei nailou. Amah kha a nu si ta, a pa si ta. Maw, a pa pension sum pen kha a nu'n ana la la zel. In chin, a nu'n ana lak lak zel pen kha a nu leh hong si ta. Kum 5 leh kim khong pai ta na si tai ve nu kha. Hileh, huai a kha, zingkal khat kha mi khat in kha phone in chin. A phone a leh kha, huai bang kha unmarried daughter in kha a pa pension kha a nu si nung a leh la zom thei hi chih kha hilh. Maw, a chia leh, huai mi nu pen in kha, aw, huchi om maw, chi hi. A taktak maw, a diklouhna omlou maw, chi hi, diklouhna omlou. Chia kha, chih chiang a kha, huai kha panpih thei di hi dan ti. Aw, huchi diklouhna omlou hi, aman leh a chetchet chiang a kha, hi, huchi scheme om mah e chi. Huai kha hon sai khawm uh. Maw, hon sai khawm un chin, a deih teng uh kha, passport photograph, documents, Aadhaar card, hiai huai a nget teng uh kha pia. Chih chiang a kha, kal khat bang a kha hon sai khin un chin, huai mi nu pen in kha huai a saisak a phone pu te kha fel sa sai chu. Impress lua, huai na fel ngei lawmlawm. Non zou pah ua. A tup mawng leh khollou mai thei a kha, khat nung kha. Fel chi en a, chi thu nam zen a ina buaipih hoih. Maw, huai kha, bang chiang a hi uai chia leh kha, disabled certificate ana lau hi zezen. Huai ziak a kha kim, a channel tuam. Huai kha, huai mi nu pen in kha a hon theih chiang a kha, ken kha Pathian lau ka hih ziakin kha, hiai diklou tak a ka tuan ahi uh hiam, hiai diklou tak ka hih ziak a sum pen kha la lou di ka hi chia kha. Huai kha ding khol uh maw. Si, i sisan un a ngam sang dan maw. He, i lam a kha smart. Hi mai chu huai ken chet thei. Bang a hi, he mi nu pen kha taksa bukim ei chu. Pathian in kha bukim tak a khut leh khe a khut zungte leh kim. Maw a ngaihtuahna leh, mi tung a va pil kei leh leh, ngaihtuahna leh buai lou. Hilele, hiai a, a che thei nu pen in kha, bang chi ai chi a leh kha. Disabled certificate ama theilou a. Bang suai na zang a theilou. Bang channel kua sum bang zang a pia theilou hilele. Disabled certificate ana laksak hi thet a. Mi banglou khan vual phalou ana koih ei chu. Hiai kha, hiai dan kha thei tam leh chu tampi na om leh hi mai thei. Huai chia ka zak khenkhat bang kha. Pasal nei, tanu tapate nei, a tate leh teacher hita, hileh, tua hiai mah, hiai scheme mah a deih ziak ua kha, unmarried daughter a om lai. Life, i society uh kha, lam chiteng a kha, limit cross vek ta hi mai chu, tua kha. Tua suicide a lam a i gen gen te khawng kha. A hong kilatna hi mai chu. Hiai pan. Nam hampha i hu hia. Nam vangsia. A chih leh kei Paite ka hihna, kisit di maw, maw. A chih leh hiai pan koi lam a ka zot di. Nou leh non gen tham maw. Ken, a holistic taka i et leh chu, i kimu pai leh zou a, hilou ahi. Hichi dan a chu ma sawn theilou di. Kei mahmah, ka sungkuan, ka society, maw, ka inveng. Huai a, i nam pumpi ua kimuhkhiakna thak i neih ma uh chu Pathian lam a maw. Niam deuhdeuh di ve. Kum lam a, Kripa kichi NGO maw, de-addiction center a sem. Pasal khat toh kihoulimna kha, ei Manipur thu leh ei lam mite thu khong ka kihoulimna uh kha, addiction runs in the family, chi chu. Huai kha, a gen nopna kha, addiction i chih chiang a kha, a tuibuk hiam, a laizial hiam, a kuva hiam, khamtheih hiam, zu hiam, kia hilou maw. Chin peuh, movie maw, video hoihlou pipi et hia bang a, ahihkeileh, tua sum a addict chih bang leh om thei maw, a ziak kha, sum poimoh luat ziak kha, sum muh leh, sum deih tuntun addiction leh om thei chiang. Addiction runs in the family a chih kha, a pa, a nu in tuibuk muam, a ta in number 4 hi. Chih kha, nidang a neuchik a na pat uh kha, lianpi ana suak hia chih kha kisui hoih ka sa maw ka chih chu. Mimal a en ta leh, tu dinmun a, 2017, 18, 18 kikai ta. Huai a, Mister or Miss XYZ in a, hichizah nego hileh, a pi a pu khang a, a nuten bang ana addict ua, insak inkhangte huan ana encroach kha uh hia, bang a maw chih khong. A ziak kha, hiai tengteng in kha bang a chih leh kha, Jeremiah a hia kigelhna kha, a pa in grape a ne a tate ha thu chi maw. Huai himahleh tun chu a kichi nawn kei di, tate ha thu nawn kei di maw. Huai pen kha bang a chih Jesu Khrist in kha cross a curse pen kha lakkhe ta maw. Hilele, huai lakkhiak a bei ta kei chu Jesu'n cross a zou ta chia zoh theih hilou maw. Number one i hih di pen kha bang a, bang spirit a behind it maw. Huai identify a, kei muhdan in chu this corruption deihgawhna te kha, it comes from the spirit of Jezebel maw. Kumpi Ahab in kha Naboth grape huan deih ei chu. Ahihleh huai pen kha deih in cha deih hi top. Hilele a zin kha laksak dan, a technique, a hihdan vel, Naboth mi hoihlou a hihdan bang khong zuau thu a kha fabricate in. Tuni a leh sum i muhna di ua bangzah in fabricated i hi ua maw. Certificate te bangzah. What is the spirit behind it? The spirit is spirit of Jezebel maw. Khat leh khat kisutuahsak tu kha spirit of Jezebel. Khat leh khat angkawmsak tu kha Jezebel maw. Huaiziak a kha, huai spirit pen identify a, Pathian kiang a a masapen a, Zechariah a gen mah bang a kha repentance a poimoh. First repentance. Huai khit chiang a kha breaking the curse maw, in the name of Jesus and binding the spirit maw. Huai sa lam thil leh kha lam thil pen paikhawm gige kikhen theilou i hih ziak a kha, i pipu khang a den a bul a i gen mah bang ua om toutou, om toutou pen kha hun lou ta hi, hun zui sawt lou ta hi maw. Corruption in kha, ahihkeileh diktatlouhna in kha, ahihkeileh fear psychosis in kha, hon zui sawt lou ta hi, hun ta hi, hun lou ta hi maw. Huaiziak a, hiai a kha panlak a, breakdown. I nam a leh damlou, mimal a leh kidamlou. Nam pumpi damlou pen bangchi a hih dam ding. Nehemiah in a bung 1 a Pathian kiang a a thum a maw, pipu apat a khetna te tengteng Pathian kiang a ngaihdam ngen. Huaiziak a kha, the first step is repentance. Second step is groundbreaking maw. Breakthrough omna dia chu cut off the curse maw. Huai chia i thum chiang bang maw kha, ka gam ua vai hong hong in kichi maw. I repentance non gen. Ka gam ua vai hong hong in kichi maw. Pathian in vai hong hong tak di hileh, a cost maw, a man i piak kik di kha. Ahihkeileh i sacrifice di kha. Tam a tam om di chu. Huai kha is acceptable repentance tak huai, huai kha i ngam taktak na nuam maw. Israel ten le, Juda ten le, Pathian thu a zui lou chiang ua kha, sal khong tang kei kum maw. Huchi dan deuh a. A simmoh penpen namte uh ka hia Israel te su thim et zel te maw. Ei lak le huchi dan tung thei, chihna dan a maw. Kum 40 gamdai a vak maw. Again, le ni 11, ni 12 lampi, kum 40 gamdai a vak maw. Chang a, kua a, Jeremia bang a ding zou di. Maw sak kua makai, hau min te. Ai ke kua a, Pathian in kamsang a, a zat di zawl nei maw. Israel, Isai bang a, kumpi Hezekia kiang a, Nathan in kumpi David va maitan kawm thei. Ai ke le Isai in a Hezekia kiang a, nang hoih pah na di lungkham kou va chi lou chin si di na hi. A va chi ngam maw. Huchi dan deuh. Confront ngam. Confront ngam. Makai maw thau ni. Pathian a pat a panna, hatna toh pang thei, Pathian with the Holy Spirit maw. Pang thei a gen ngam mi a dinmun hi ta maw. Mai khat ka gen ut zual khat ka lungsim a kin a kin a hong lang khat chu. Huai, tua makai tungtang hi a. Maw le i gen a confront ngam di hiai hi diklou na hi uh. I chi. Zaw kei ngaihdan a chu ana om zeze uh dia. A thulak kei ua hi ve. Om dia chu ki nge nga. Tuate le thulak lou ma ei chu. Ki thulak lou. Jeremia bang le thulak lou ei chu. Gen uh chu heutu kha poimoh in chin. Heutu chih ziak a kha i imperfections amau le nei uh, thil teng thei bukim lou. Huai pen kha, a khen chia uh awlmoh luatna ziak a kha amau kha panpihna poimoh, i ke le suggestion poimoh, ahih lam uh le kithei lou ni chia na hi khak deuh bang. Suggestion a hoihna ka le, aw chih kha kizil thei le hang. Ka chih chu ei le in our own way koi koi hiam a leader kihi chia te chu neu chik chik a, lianpi hi kei le le. Huaiziak a, khat in ei sang a neu zaw i chih dia. Ten a thu hoih hon gen a le chu eimah ve chih hi kizil hi le hang chu i nam pumpi a kei ngaihdan a. Huai bang eimah ve chih, huai a ei sa niam zaw deuh hia, a smart lou zaw deuh i chi hia, ei status a niam zaw deuh i chi hia, thu hoih ahihna ka le amah hilou in, a mi a en en lou in, a thu pen kha en le hang. I nam pumpi uh, dena i gen mahmah maw. Huai a hong hih theihna dia le acceptance ngai zel. Tua bang Advice sang thei mi chin. Huai kha acceptance ngai. Israel te khamphu a kha. Maw, kumpipate kha na ni na pi Chronicle te a kha en le kha. Kamsang, zawlnei Pathian aw za ana om de nei chu. Maw, hi le kumpi a buai dia om in chin, a kitlung ding om in chin, a khamuang taka om in chin. Hi le Pathian thu kha zawlnei kha kitatsan lou ana om den. Huaiziak kha, he kha, ana response, ana ngaikhia le ngaikhe lou a, chauh i chu, a buai le buai lou kinga kha. Maw, huaiziak tuni a kha, i Laisiangthou kha om in chin. Maw, Pathian in kha a hon bawltu hi'n chin. Aman kha, in kha vangsia kisa. I legacy i pu i pate kha nusiat uh kha le, ahihkeileh i na gam luah pen kha le, kawm lua. Vangsiat huai khovel thil a tampi lang hi chu. Hi le le ei kha bangziak a tuni a vangsia lou. Maw, a ziak kha Pathian hon bawl ki hi'n chin. Aman kha thulimlou taka mi nuai a dia hon a bawl lou ei chu. Maw, he don't make junk. Maw, aman kha perfect. Ama min ua perfect a. Phatuam taka, huai i omna kilkal i chi hia. Vangsiat huai sa hia. Huai a kilawm taka ama dia pak dia hon zat ahi chih kha. Tuni a kha ken kha ka gen, i theih chiat lua kha i gen uh thiam maw. Huai chiang a kha khat, kik lai le, Jacob, maw, Jacob tangthu kha kithei, maw, in chin, Jacob kha, he's a grabber, maw, bangchin i chi leh i pau a kha, ang masial, maw, huai ham, ei chom a kha. Huai Jacob kha, a pian a kipat a kha, a u khe man ngal in chin, huai a u gawm tu in chin, i theihsa uh hi ven maw. Huai kha, amah kha, hi le le, amah kha a hong kik lam a kha Pathian toh a hong kibuan ua kha. What is your name? A kisualpi pan kha. Aman kha Pathian chih thei nailou hi. Huai kha, ka min Jacob ahi. A hon chih a kha. kheng. Maw, huai Jakob a, ei lou, Abraham a, Isak a, huai chiam a om. Maw, nam tampite, I mean, mi tampite, huai gouluah di, Israel gouluah di pen. Huaite pa om hi chu mah kha. Maw, huaiziak a tuni a kha hiai U-turn i lak theihna dia kha, Jakob bang a kha, eite kha kuate hi ua. Maw, ana thulim zou lou deuh, ana chitak zou lou deuh, ahihkeileh ana vual pha lou deuh, ahihkeileh ana sum ana deih lou deuh te, thulim louhna tampi nei hi. Pom ni, maw, Pathian in leng hon thei. Huai chiang a kha, huchi hi chih theih chiang kha, Jakob in kha, Jakob ka hi a chih chiang kha, Pathian in kha, Pathian in a khah dek a kha, non vualzawl mah ka khah, kon khah kei di chih chu. Maw, huai attitude nei in a, Pathian khah lou in a, huai vualzawlna ngiat in a, maw, huai chiang in a, Jakob ka hi, a min meaning pen kha kin gen leng maw, huai hampa ka hi, chih kichi leh kha, huai kha Pathian in kha, tuni a kipat in kha, Jakob na hi nawn kei, Israel na hita di chih chu. Huai a bung 2, 10, a nung lam a leng hon reaffirm nawn maw Pathian in kha. Huaiziak a kha, hiai a kha, en a leng, hiai pen kha, i chih theih uh ngai. Maw, mimal in a, a ziak chu hiai bawlhlohna, corruption kichi pen kha, i ngaihtuahna pat, sunglam a pat hong pawt. Maw, i nek a pat hiam, ahihkeileh, thil, a polam a pat a, ka buan nawi a pat te hilou i chih, hiai corruption ahihkeileh hiai bawlhlohna i gen pen kha, mi ngaihtuahna pat a hong pawt hi'n chin. Huaiziak kha, mimal chih in a, saptuam makai in a, khotang makai in a, gam leh nam makai, ahihkeileh i mi telten kha, hiai, Jakob ka hi, chih in a Pathian kiang i kipuan a leh, Pathian kiang kipuan hi a leh kha, Pathian in kha, hon response na di kha, Israel na hita di hon chi di chu. Maw, hiai toh kisai kha, thil nih ka gen ut tam. Exodus a kha, Pathian in a gen a kha. Phuba la kha Pathian ka hi. Maw, khang nih khang thumna tan a leh phuba la ka hi chi chu. Maw, hiai khang thum khang lina tan a leh. Tua Jakob in gen a kha, a tangthu hua bei hilou. Hebrew a, bung 11na hon genna kha. Abraham in ginna in hiai hi a, hiai hi a. Chia, na, phat te hon gen suk ziahziah chu. Jakob min leng hong tuang kha chu. Leh huai Jakob min a hong tuanna bang a gen chu leh. Ginna in Jakob in a hiai ahi chih om lou. Chiangkhun. Chiangkhun, a tawi den chi ta chu leh. Huai a bang a. Pathian in kha, a kibuan zoh ua kha. A kawng guh. A kawng guh lai tan sak e chu. Huaiziak a, dina kichi maw. Ka gam uh vai hong hawm in. I chih taktak a, kisik taktak i leh. Pathian in hon ngaidam khan te. Hileh, a kum a kum a hong kivei kha lai di hi chi ka chu. Hon tungding thak dia maw. Huai dia kha, paunak te bang. Vision omlou ziak in a, namte a mangthang chi. Pu i pa pan a, goutan, thusiah hoih. Japan te samurai, sih matan a, chitak a, sih a ngaih leh sih di, chi khop hial a, thusiah, thupi leh zahtak huai. I na neih kei tak zong leh, maw Christian i hi a, i kisik a, maw, leh, i na khelhsa man chu i piak di, om di hi, om di. Huai, i heutute, amau sum di kia na luak uh, ahi ta zong na. A hong kikhek ua leh, ahihkeileh kei mahmah leh ten maw, nang mahmah leh ten. Ahihkeileh huai school teacher, i loh lala, Delhi a om, ahihkeileh Bombay a om, Guwahati a om. Te bang leh, either a ki resign mai uleh, a kisik taktak uleh hong ngai di chu. Huai tan i tun mau chu. Pathian in hon ngaidam tuan lou di. Hon ngaidam dia leh kha chu, i ki resign hong ngai di chu. Huai kikal a kha. Pathian in vai hon hawm taktak leh. I ngam na duang. Zakai in chu ngam ai chu leh lia. A nek guk teng leh liat ka kikoh chu maw. Huai kha i namdamna dia. A dang i namdamna dia maw. Hamphatna i nei ua. Huai hamphatna pen a zang siam lou mi mi kha huai hamphatna a let tuktuk a vangsiatna lian ahi chi. Israelte tungtang et leh a hamphatna pipen uh Pathian nei nam ahi ua. Huai Pathian a suk lungkim sung teng leh a melmate tengteng leh buaina tengteng ua suak ta ua. Himahleh huai a hamphatna penpen uh amau adin the biggest burden hon hi ua. Pathian hon taisan hun hun ua puksiatna hon hi maw. Tam veipi ana puksia ua Pathian hon taisan ua. A last na di penpen a AD 75 in Titus the Great in a, huai a kha thum sung Jerusalem kulh bang hon kulh khum a, huai a Jew, Israel namte leh mangthanna thupi penpen tu tan a leng a buaipih uh, a nam uh mangthang chia a kimu kim nawnlou tampi om na. Pathian a taisan ziak uh chu. No. Huaiziakin a ei den a i pu i pa akipan i hon gen tou a, i ngaihdan i chi hiam a, attitude, value i chi hiam a, morals, bangzah hiam i na inherit tou a maw. A hoih lam te i gen lou hi, tuni a se lam i na inherit tou, i na paipih tou. Tuni a huaite tengteng i koih khiat kei a maw. Hampha hihna, Pathian nei nam i hihna pen huai pen. Pathian ahihna, loving God ahihna leh fearful God ahihna. A nih tuak a pom a, huai mah kalsuan piak i pai kei leh, den chiang a Israelte hamphatna pipen a manthatna uh hi mah. I te leh i hamphatna pipen i manthatna ni kha di lam maw. Huai kha a warning note in i koih ding ua. I hamphatna pen hamphatna hi sak. Te sung a huai hampha namte hi chih tawi sang a. A gam leh a diktatna zong masa un. Maw, diktatna in a tawi sang chia paunak in a gen a, a gam leh diktatna zong masa un chih Matthai bung 6 a hon gen ahi. Maw, huaiziakin a, i kitungding thak taktak ni i kichi leh bel, a gam leh a diktatna i zon masak ngai. Huai zon masak ngai, kisak ngai. Huai i zon masak ngai ding a i gen sa tengteng hon tu di maw. Huai toh kiton a, i concluding words, i kibawl hoih thakna ding ua, change a om theihna ding a, i lungsim put dan uh hiam, i gamtat uh hiam, bang hiam a, i no on word a, word khat, word nih, maw, sentence khat, sentence nih a conclusion non bawl dan uh hiam. Nam vangtah kichi kei ni. Himahleh, Pathian kia thupha tawi ni. A thak in maw. I pu i pa kuakua hi na maw. Bang gou hon na nusiat ta lele. Thulim kei tawk lele. Pathian thilhihtheihna pen kha kiam ngei lou hi maw. Huaiziak a kha, God has no grandchildren. We are God's children. Ka hehpihna nang din a hun hi, chia. Pathian in sawltak Paul a kiang a ana gen bang a. A hehpihna hun ahih ziakin a, a hehpihna sang zou din a, kipan thak in a, pan la thak leh kikhel nailou ahi. Word in kon zom dia. A hehpihna kha, ei a dia hun tawk ahihleh huai, a hehpihna kipat i deihtelna pen i ut leh kikhekna dia deihtel thei i hi chih kon gen hi. Thil a hoihlou tampi lak ah a hoih om kha dou chih, huai lam pang ah i ngaihtuahna khek leng. Maw, positive, negative thinking a kipan a positive attitude, huai pen ki imbibe leng, i khotang hon dam thei dia, i khotang hon dam thei chiang in a, i gam, i nam hon dam thei mai ka ngaihtuah. Kipahhuai a, tuni a i thugen khiat uh saupi, huai i pu i pa tawndan a kipan a, i na ngaihtuah dan diklou bangzah hiamte, tutan a i na paipihte ziak a, hichibang khang khe tou lou hi chih i kikum ua, huaite tengteng a kipan a break away a, i positive attitude i chi hiam a, ahihkeileh Pathian lam a kik nawnna, huai lam a kibulphuh thak ding in a i kingetna hi.